Di tengah pertunjukan balet malam bulan purnama, penyanyi utama menghilang di belakang tirai. Hanya suara cangkir jatuh yang terdengar. Di panggung, sang balerina cappuccino berdansa seperti tahu rahasia besar. Di ruang ganti, aroma cappuccino kental menuntun polisi pada noda kopi membentuk not musik di dinding. Tidak ada jejak manusia, hanya secarik lirik lagu yang belum pernah dinyanyikan. Seorang baris sebelum lanjut subscribe, like, dan share dulu ya. Tetua mengaku melihat penyanyi itu bicara dengan gadis berkepala cangkir malam sebelum menghilang. Tapi kamera CCTV hanya menampilkan bayangan berbentuk uap. Dalam ponsel penyanyi, rekaman suara terakhir, nyanyian lembut dan bisikan, "Saya ingin bebas, ikuti denting sendok ke barat." Di akhir rekaman, terdengar suara tawa halus dan bunyi latte art terbentuk.